Kardom hode kadokave aphanta, pini alamthe abang nanglitum la thumbnail ketheklong mena chiniji alamthe abangke. Akehai Tuliram Ronghang alangli CM arpu kedeng cheng ahut alangli Indian a-constitution atengsi alangli a-rule follow pu pensi halaso ahut seme deng, lasi laso seme kedeng ahut a-video nanglitum aphan thihek pen nangpaklang polang aphrangsi. Lasi kadokave langduntha. Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council inut kangvaitang. Arnam amen pen seme dengsi, aron pen kesengtang Indian aron mate Indian a-constitution aphan ning aklong pen kroiponpo, nangpaklemtoi arpu an neli ahokpet pen klemponpo, kardom. Alangli CM arpu deng-et aphi kopisi kaningje ma laso alamthe abang kadokave ta arjuponthu sinang. এইবাৰো মানে মিছা প্ৰচাৰ এইবিলাক। একো PGR, একো eviction নহয়, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে, হা? ছাৰ, প্ৰত্যেক ইলেকশ্যনত আহিলে ছাৰ, যিকোনো দলে হওক ছাৰ, এইটো PGR এটা মুদ্দা লৈ পেলাই সদায় আমাক মানে PGR বসবাস কৰে। কোনে আপোনালোক, নহয়, কোনে কৈছে? আপোনালোক, শুনক, শুনক, আপোনালোকৰ যে PGR কিবা এতিয়া eviction কৰিব, কোনে কৈছে? কোনো কোৱা নাই ছাৰ। জাষ্ট আমি ভয়ভীত হৈছো ছাৰ, গতিকে ক'ব নালাগে। আপুনি যে প্ৰেছ মিডিয়াত আপুনি জনাইছে ছাৰ, যে পাট্টা নথকা এৰিয়াত বসবাস কৰা মানুহৰ eviction হ'ব ছাৰ। Halaso ahut pensi alangli kechokche. Halaso ahut pensi jongsi eviction ji pu alangli ningjedak, non pu an ke laso alam aki abang jut-etpo, kedo kethak ingsamjinsi do pu, nonke Karbi hijansi lapuson kachetheng kachechok puta alam abang non abang vangjuilo. Lasi CM abang ta kechokche thetang. Lasi halaso ahut pen jongsi alangli PGR VGR alongle along kedo keche kebi atum aphan plungji pu alam jongsi paklangdak mate ningjedak hai puson te non putok ke lahai alam abang jutvet si ingsamjin pensi dolongpo Karbi akhei atum ta. Nonke halaso ahut pen kechokche kelele ajoinesi non putok pusitame kachesong amede abang thur nangbomlo. Nanglitum lang-ik tha to. মানে হেৰি মানুহ, নিজৰ চিনা চব PGR, PGR নি চব কিতাপ কেক লং লিখা না পাবি। Alam abang nanglitum theklonglo, la PGR, VGR mate halaso ahut memorandum kipidam ke nangliphan apdam lamji aphan kedam kali mati. Apdam lam aphan kali pulote nangli kopi ajoine pensi la-an ahir pangtanglo, nephan komatne hele do pulote nephan hele pen nang-aplammo, nang-apboppo pu kopi alamsi paklang nanglang ma la je abangke. Lasi nangli matha pame pensi lahai alam ta ningje nangpo lo, nangli CM inut Karbi Anglong along pen kachari abang akethe pulote nangli abang matha pame pensi lahai alam abang ningje nangpo lo. Nangli asapso kechokche kelele mate kapapleng thekthe mate kapaplengple ajoine pen nangli Tuliram Ronghang aphan pusitame amen ase kethe pen taram nang. Tuliram Ronghang go back pusitame nangli kechak ateng apaplengple ajoine pusi amen ke-enchot mati pute amen ke-enji alamthe masi asapso ta ave mati, nangli kaita do ingsam thak ingsamsi dobomlo mati. Ta Karbi arat atum madu ta pupe mati jat alam ta nangli thekser reser pu ajoinesi nangliphan CM arpu pusitame rat atum vote kipi pensi nangli kehai longlo mati. Lasi nangli lamchak chepapleng ason lapuson alam aki vangvedetji ansi do. La video to langponthu sinang. এইকেইটা কি? এইকেইটা কি? কি লাগে FIR মাৰিব লাগে? আমি মানুহ নহয় নেকি? সিহঁতৰ কি ইয়াত খিলঞ্জীয়া বিহাৰী সিহঁতৰ কি উঠাব নোৱাৰে? আমি কাৰ্বি মানুহ কাৰণে সি উঠাব পাৰি আছে। তুলিৰাম ৰংহাংটো কুত্তা হয়, মানুহ নহয়। সি নমৰা তাক আমি কাৰ্বি আংলংটো ছেপাৰেট ষ্টেট নাপাব, একো নাপাব। সি খালি পইচা কাৰণেহে কিবা হৈ আছে। Nangli ta ring so dam. Nangber helo la thik pen chitha. Arloso police ma pinso? Kali pinso. Nephan la thik pen chitha nangber het ke hala star kedo ba. La nangliphan nangkenep abang aphan si neli nangliphan nangchiraidunlo ma hala star kedo abang si pu nangber helo la thik pen. এইকেইটা কি লাভ আছে সি মাৰা এইকেইটা কি আমি পিছফুল দিয়া গৈছে তো? PGR, VGR ke neke eviction vekji pusi kaita hangkong. কি বাল সি বকিব লাগে? কেলে বকিব লাগে সি? ইভিকশ্যন কৰিব বুলি কেলে, কি কিবা বকিব লাগে? Itum a video along kecheng pen kejut an kopisi kaningje ma kopisi pulo ma ke kadokave ta theklonglo. Lasi bang akhei mate keche kebe atum Karbi Anglong CM aphan ajat le pu, ajat le ningje pusitame Karbi atum abang aning kachethenei ke akehai Tuliram Ronghang aphan helo. Anangli thekno thektheno, reno rereno ta Karbi solangdo arat ke anangliphansi aketheknei, akechoknei, akerenei pu hoklo. Laso kehok si anangliphan CM arpu pusitame papacholonglo mate CM anghoi pusitame nangliphan angni longlo mate kroilo kadokave ta. Lasi nangli chematha chet nangji pulo, pu asonte lason alam aki mate lason kapinrem ke madu ta avedetji nangliphan. Lasi a video to langpon thu sinang. नमस्कार, प्रणाम। त का हाल बा भाई लोग? आशा करतनी बढ़िया होई। अच्छा, ना, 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 त हम असम खैरानी चाराली कार्बी आंगलोंग मिकिर हिल्स के बात करत हनी। त कार्बी भाई, करदम, बिहारी भाई, राम राम, जय श्री राम। त का हाल बा? एविक्शन होई कहिया, ई हमरा के कोनो न्यूजे देखे के नइखे मिलत, ना फेसबुक पर, ना इंस्टाग्राम पर, ना यूट्यूब पे, ना ट्विटर पर, कहीं मिलते नइखे। आखिर जोही त कहाँ जोही? सुननी कि 9 तारीख को होई, त 11 तारीख के, 12 तारीख को, ये सारे कहिया होई, समझे नइखे आवत। कार्बी भाई लोग, आप लोग हार मान गए क्या? अब एविक्शन नहीं होगा क्या? सिक्स शेड्यूल जो बता रहे थे, autonomous council, council order दिखा रहे थे, supreme court order दिखा रहे थे, करो ना यार eviction. Eviction thekthe kalilo, non prapjin pen eviction pu. Laso eviction along ke, laso mona chonghan aphan abang me tukpon chok nangpo. Me tukpon chok si akereng masi pachu det nangpo, laso ahem kekai, laso rit kekai along nangphan me pachu pon det nangpo akereng masi. Lalo pulote keche kebe atum amen chimen vang anta Karbi akhei aphan nangchuri haihelo mate nangchupu haihelo. Aron re pen nangchedan hai abang avelo. Lasi nangphan la non PGR VGR eviction along ke laso Bihari rongsam mona chonghan aphan ekdom me tukpon chok nangpo la akereng masi. Lalo pulote keche kebe atum men chimen vang ta Karbi mate tribal alongle along ke patta tong alongle nangcherai haihelo. Pen kejutsi neli kaningje kangtung abang ke Karbi hijan abang kachiputot kachipusit la kechokche hala kechokche abang kachiputot ington nangpo lapen non ephrang kemeji koson ma la abang klem serak rak nangpo. Lasi kadokave aphanta choningri iklo, kardom.